Oh, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is December 28, Innocent Day. Oh, tikali kita na Santa Cruz. Tikali ta Trombo. Iningay nato niya na pinalalabyog. Tikang inin ha Star Wars, ang Mandalorian, nganhi, Grogu. Oh, binisita na ito niya nato na planeta. Oy, salamat iti yung pagtapod ha. Oh, bisan tatnawong diyan tapuran. Ada lagi hapon kami. 30 ni kabugos nga mga spaghettihon para hiton anyo na ibo. Thank you. Oo ha. Oh, gido pasalamat kita kay Ira. Spaghettihon iton. Salamat. Oo, nari nga basta aton leto na Star Wars sa balaha. Tikang ini ha Star Wars. Mandalorian nga ni Grogu. Ano rin mo sa lagi nga ho. Aton la iton. Happy New Year ka no. Tikang lutin na Jurassic Park. Aton leto ha. Ikaw mo na rin nga sa ha. Tikang ini Jurassic Park. Ano rin nga sa aton leto ha. Mandalorian. May ito dito gintagan nga babae. Baano rin tada ko record. Happy New Year. Tikang iton ha naton sangkay. Ngahi ang Mandalorian man Grogu kanan Star Wars. This portion is brought to you by Star Wars from Mandalorian and Grogu. Hey, good morning friends. Hi, have a nice day. Mama bless kita para damot blessing. Oh hi. Okay. Hello. Hi, how are you? Good. I'm fine. Hi. Ang Kylie. Kaya pa? Okay. Oh, isang kaila. Isang kay. Uri ko daro. Ayla sunod. Otro kita. Oh, good morning. Today is December 28, Innocent Day. Oh, innocent Day. Oh, 2025, time check broy. Oy, alas 8. Oy, sangkay. Oh, magsangkay kita. Oh. Masko. Oh, makadi kita hakuan. Mayroon ka kadion, malibot kita kadali. Oo, nga dito Trombo South China Sea. Hello, South China Sea. Anong ngayon kita? Santa Cruz. Santa Cruz kita. Okay. Oy, sulibang ko ngayon, ano? Gusto ko la ipasabot sa iyo. Ha? Wala lang kita makag-record, ano? Sikang dito may bulangan. O dito may emerald. May hi sir. Damo yun at mga kuhan din eh. Hi sir. Damo yun at din mga nagpaka-augment ng mga kapulisan. Oo. Tapos usa pa. Oy, congratulations ano. May da yan na bag-o. Oo. Nga COP dalit ito nyo kinasaway ang laban okay. Oy, gusto paghihapon niya na ano ipasalamat ano. Oo, tikali kita na Santa Cruz. May numduman, nakabadang mo na kita gihapon din magbinalik-balik. Oo. Tikali ta Trombo. Oo. Iningay nato niya na pinalalabyog. Tikang inin ha Star Wars. Oo, taga Star Wars inin. Oo, shoutout to iyo ha. Ang Mandalorian, nganhi, Grogu. Lahat ng mga ngaran. Oh, binisita nila noon na aton din na aton planeta. May nunod dumanad to niyo didihakuan ang kananay bita sapit mga balay limtanon man kita mga ngaran. Oh, binisita na to nila aton na planeta. So, yan
Inurotro. Uy, salamat iti yung pagtapod ha. O, bisan tatnaong di tapuran. Adalagi hapong kamo. Nagpapalipay, hiton aton mga igkasi. Pero maghihinay-hinay kita kay pagka durot lumot. Bayan kita din yung magkuan vertical. O, so kuan ini ha. Try tayo ni kabugos ng mga spaghettihon para hiton anyo na ibo. So din. O baka di rin baga drill nun. O napuluntan nga dira. Mapingaga mano. Andi ni nga lugar. Sakop. Kuanan din ni boundary at kalubugan. Ano man itgawasin yan eh? Ha? Ano man itgawas nga to? Ako nga di Santa Cruz ito. Oh, Santa Cruz. May mga pangalan. Mahay ka man ako eh. Di dala. Oo. Eh mo asawa? Wala gini. Pera. Oh, pera. Oh, to. Ato nga ano? Iboboy. Boboy. Mano boboy? Balito taga din nila katanawan. Magsangkay kita ha. Kuan na kayo mga Facebook. Yan nga. Pag diyan na kita magpinakakong ko. No? Oh, balito. Ingin pikang inin ha. Han Star Wars. O natin sang kay Mandalorian. Nga ni Grogu. Thank you. Oo ha. Oh. Oo, gito pasalamat kita kay Ira. Oo, inurot man hirap baga pagpala yun at. Oo ha. Happy New Year. Happy New Year, Gia. Oo. Thank you. Okay. Oops. Anay parang na. Magbubutang nga kitang kuan pigal tat pustiso nagkakaluwa-luwa. Alam ko pa naman ipakita eh. Mon, binutong kita kakulok ani parang ani. Naghuot na pustiso. Mano? Ano din nga lugar? Santa Cruz. Ani pagkatanawan. Okay. Oh, ha? Kanawan Santa Cruz. Oo. Namimili at tagkalugaringon. Namimili at tagkalugaringon. Ah, Oo. Kagani kirabaw. akon. Oh, imo logo doon. Pagpera pa man sa dito niya no. Pati kan hinuptan ko lang yung kapitan. Pero- Korilya. Oh, Ano di? pero napalit nim. Wala hinuptan ko lang. Hinuptan la. Oo. Pero may dakan na itong At kalugaringon. ito nga anak Guti ay. ko malunod na hatag. Oo, aman ito malon. Oo. Siyahan nga nak kit kundi sila ka na nagmamang no. Pero, Paitan duha iya liwat. pero suga dito, tagpera man suga dito no. Kasi min gito nga ani nga gurang pumati ko 50 iton bangin di rin tugot. Oo ngayon. Ito. Mamay kala no, tit nga dako. Oh. Kung mapalit kan cellphone nga tag 80,000 nga 3 years la iton kuan iton iya lifespan samantala na ikapera ka tuig iton sa mga anak Kuan ito. baka o karabaw Ito nga natin. Kuan na ito. Mga anak ito mga pagtulo ka tuig anak na ito. mamay kala Tulo ka tuig anak na ito. mga tulog Ito kan pala itong kabulan. 5 pala itong kay Yulay pala tiyak anak. mamay kala iton Tulo pala itong kabulan. ito yung nga guti Tulo pala itong kabulan. mga pera man iton kung igbabaligya Ito yung baligid na buti. Ay pamati ka. 10 yung ba itong dito hugot? o mga 15 pwede pa Suga dito. Kaya bago pa lang ito. So, may 15 pala kada. ito. 15. Suga dito. kung magbalyo kita Ito mga 21 balyo na. kung magbalyo kita spaghetti kon ito na o yadi Balik ko ano sa. ha Balik ka na nariga gusto. Patunta na awan ispiras. ano nati Pinin mga do ka tuig ni dad. pera man Ay 38 palit. Lo, pero bata pa. Kung mga mado ka tuig pala sobrang At kang ini ha Star Wars Mandalorian na nga ni Grogu. No, happy New Year ko no. Salamat. Magsakay kita ha. O tikang yan na. Yan nga rin ito. Asinto. Asinto. Duriya. Duriya asintado. Pak boom. Magsakay kita ha. O sa pa yan. Spaghetti yun. O spaghetti yun iton. Salamat. O na rin nga basta aton leto na. Tikang kagbaw. Naging palabyugat. Sakiran nyo ipo. Oh, sabala ha. Basta yung sabala ito natin leton. Okay, salamat. Okay. Mamay ka leton. Cellphone niya na. Natag 80, natag 50. Ang mga marahalon. Pero kung baga sugadinin nga kuan ang mga home credit tapos dani pagod di rin ako baydan. Tagkuhan leton 5,000. Oo, 5,000, 9,000. Oo, okay na ito. Makuri ka magkinokmay da nga ni bagong nga nga Huawei Mate 7 ano ang din flip ba yes yung Santissima Trinidad tagpira ito
O sa bagay, kay we cannot kuhan, kay era to kwarta. Kaya kung bagay ko kwartahan, ito nyo, ano yung papaliton? Nokia. Saba. Okay. Mali kita dito. Dito, Rubik sa ulo na tira. Hindi ni Dapit, may hidden beach resort ini. Bakit damot nagpaka? Damot kutsi. Domingo yan ang adlaw. Damot mamarigos. Sunscape. Man, sunscape. Dam, sarap yan oh. Hidden beach resort. Mali kita dito. Pwede ada dito ubagi. Wala kita na ringa. Sa ito natin man lang ano. Sa bala, siya rin pambata. Sa bala ko na. Anak ni Kabo. Kakulop. Marami yan. Sa bala ko no. Uy, mga itik, mga pato. Ay, ito. Pato. Tiring karabaw po doy. Motor ini. Hali kita Tuman dito. Tuman papaspas. Hindi pa dito kita kabalayan. Pagdalagan man ay pagdalagan. Pagdalagan. Anong pagdalagan ka diyan di lamay yan tingaron. Okay. Ano? Ano ko nino ka ko lang ay. Mahihin man. Ano ko may ma-order. Oh, hin ano? Banisil. Oh, may dani ba ni sila? Korean na maadi nagpupong pala ko lang ko. Kasi ko lang. Hin man ako. Saba. Ay sabala ito aton lain ha. Rug na namat dito. Maguro sala ka mo diyon balay. Ibala din. Ibala. Sige, na sa aton lain ha. Dito aton lain. Tikang ini Mandalorian ha. Tikang ini Mandalorian. Kan Mandalorian yang Grogu. Oh, Star Wars sabala ha. Okay. Bye-bye. Para ko nuton anyo noibo. Happy New Year. Ha? Ikaduha na. Orat makakilala im liwat. Sorry la. Na diyan to igyo. May kala ano kanan Ginoo itong pagboto. Na pinagtagpo. Thank you. Pinagtagpo pero tinago. Kay sabala ko no. Okay. Okay, bye-bye. Happy New Year. Salamat kita kan Grogu nga ni Mandalorian. Mga Star Wars panira. Okay. 100. 100 ah. Pamot ginihimo nga lawlaw. Kadag ko. Ay babaduya no. Baduya. Iba karum-karum niya magkarupat-ulo ng bukong karum-karum. Pero mo pa ito ninatgin kikilaw. Gito. Rasa. Okay. Pinagtagpo pero tinago. Malagad na. Kaya lahat. Nakakilala pa ako pero di rin nakakilala. Sorry lang. Parang bahay kita magpulag sa'yo. Sigurado ini na hindi makamugya pa no. Di rin para maninay ada gawas. Hindi ka mo atong liniyong ano. Nakikita niyo din ito Tanawan. Para sunod pag kanino pag bisita niyo, marang kamo kunain kakantuan. Yan Sunscape Beach Resort. Come on. Manaman din nila Santa Cruz. Kadianin kita ditira simbahan. Man. Sukot man kamo tumakan ni gihapon ano, pero ani bawar pa. Ataganin kitang katalahuran. So kita. Yung mga kapiliat to niyo. Tagadi kong katalahuran. Ito man. Lot bago. Santa Cruz. Thank you. Salamat. Talon dito niyo. Bless pa. Hira. Yung nagpapambit. Ako man taton mga
gimpit ng luwas pagkakatot simbahan. Bless era pastor. Magkahulos pahira para dumama. Para mag-multiplier. Yun nataritin na budoy. Mapikimay dito darang payong. So Merry, Merry, Merry and Happy New Year. Oh, hamos sisering bango. Sana, sana. Magdang patira kwarta para di raman hinumdom. Madamo tira surukton. Kaya mo option nga niya mo ito pati na nukot na. Wala ito ni pray ito niya ma-pray kahit ton. Hindi ko nakita din marites. Marites, nagmamarites. Apay. Ni nakasawa, kinita ka. Ha? Kanito niya baga itaas na dakot lawas, buksol. Murek ka kita. Huli ka mga kita. Ay, tiyo balay. Ba, hindi na tumago. Kumitak ka niya. Lalaki, pero lipot it buhok. Asawa ko dito. Murek ka kita. Saan kay Tonyo? Ay, abada. Ano rin gasa? Atun lang ito na, tiyo balay. Hindi mo pa yan. Ba di nga music? Nanunumdum makritak mga utang. Oy, agi! Sige, ano rin nga sa aton lang kina, kilala ka man. Oo. Kasi mo nakikita mo mga vlog. Oo, beer tong vlog. Ini tikang ini ha, Star Wars kan Mandalorian nganhi Grogu. Kad nagod adi gihapon. Adi man sinsiring sang kay, kita ha. Masawa. Ani ka mo mag-ursa ka mo. Oo. Sige, tikang ito ha, Star Wars Mandalorian nga ni Grogu. Salamat. Ay lang kita na rin sa wala dito kita pasalamat tigo. Aton layton ha. Thank you. Sige. Happy New Year. Oo, Happy New Year. Oo. Good night. Sabala ha. Kay hirala. Adam iton. It naman. Nawan iton diri maayo. Nawan. Maringasa ka man. Kadya. Ano ring oso? Pato nakakita hain pa. Ano ring oso lagi niya. Aton la iton. Sige balik thank you ha. Oo, ala. Happy New Year. Merry Christmas. Oo, tingnan ito na kanan ha, Mandalorian nga Grogu ha. Basta ala kita rin sa aton la. Ada kami to yan ang sikita. Okay, ato nagkikita. Makita kami mo vlog. Oo. Sige, hi. Sabala aton la ito na. Okay. Oo. Okay. Good night. Daw mo nagpakasabot dayon. Alira ko andin. Course. Kaluyan ang tagitot kalag. Kaluyan tagitot permito niya. Ari nga sa kita permit. Wuri ko dara. Basta magsangay kita. Nag-guide ang motor. Okay, may mulay na maulita. O ngayon. Sunod pag nalaki, magdadaranak nga ni. Kaya wala pak makagurugunting gihap. O sige sa totan kita ngaron. Siya na hindi yun, tagiyat shop. Alaga daw. Sabala. Sabala. Alright. Okay. Di kita Santa Cruz naman ang pinasaway. So medyo pa nasasalin. Pero pat nasasalin dito. Ito man. Medyo pa nasasalin. Okay, di kita lagi yung tatading pamilya. Ilang na rin nga sa ato lain. Apay. May daniyo nakita din nga babay. Mabusag. Nakabusag yan, tas dilawat buhok. Tas soray naong. Charot. Nanhadlok. Charot. Yes. Ay lagyan na rin nga sa aton lainin. Tikang ko ninin ha Mandalorian yang kang Grogu. Ha? Happy New Year ko no. Ano ito niluluto?
Lomo. Tagi ako. Balita mano, Happy New Year. Ay. Pag dito, kamu. Ano, dodara ko. Pag dito, kung diri ko dara. Ay lakam na rin nga sa ha. Tikang lutin na Jurassic Park. Ito na atong lighton ha. Tikang na rin nga sa ha. Oh. Okay. Bye. Salamat kita, Era. Dito na ako na. Era ito na. Salamat gyap. Lagat mo busag. Pamati, kay katak nawawara nga uyab. Ano man? Kadi na lang. Tignan nga na Jurassic Park. Ano rin nga, sa ito na itong lighton ha. Thank you. Oh, you're welcome ho. Thank you. Kaya ato iya pamilya ko dito kaya Aw. na iron yan ha summer. Sige. Kada kan kuya kuya daw pakit ko na summer. Sige. Hala, good night. Oh, tuman. Ya, amo tuman ako. Okay. Agi. Amo na itong buksol man adto. Ay, buksol man adto. Oy, ano rin oh. Ay suliban ko ngayon ano, ipapasabot na no. Oy, thank you kay Muliwat, ang taga Jurassic Park. Ato ngayon 50. Di ka ngayon ato Jurassic Park ha. Oy, mapayagam ano. Di ka ato Jurassic Park ha. Oo. Kakulop. Kaya may dapo man ato nasasalin nga 1,200. Okay. Bali 4,200 adto. Bali nakatulog kita no, saka nakatulog kita in panhatag in tagwa 1,000 kada adlaw. So kakulo plus bunot adto anaton amaton last bunot nga 1,200. So do damat kita ha, sangkay. Oo, labi na't mga kritiko naton. Oy, shout out sa iyo. Aton pagka diri naruriyag kan sangkay tonyo. Bisan diri ka mo nakapalo, nagsusunod lagyap ka mo. Nagsusunod lagyap ka mo akon. Thank you for the views. O diri kayo nangangalas. Okay la iton, mangalas ka mo akon kay just love. We always be thankful. Kay diri man inin tinuyaw, diri man inin nambog, diri man inin parayaw. Kay ini mga paambit ini nga may dapanatapod kan sangkay tonyo. Oh ha. So, pasensya na kamo baga may dan naton baga. May dan yung mga kasinahon haton, may dan yung mga may dako naluluwas nga diri maupay, magana man kita kay waray kita. Oo. Waray nga ni, di ba? Mataton baga lingwahe. Kanan aminon naton por parehas bakulod bisan pa nag-iisog malumanay. Ikitalot bisan lagi ta nag-i-explicar bakit ang mag-iisog kay ano? Amot aton punto. Amo tot lingwahe naton. Oo, sahay wa yung batasan no. Pagano man kita. Ano? So taton lain pagliaw libang. Diretso gihapon pamasyada kay kung may nunumduman niyo. Hala atong pagtikan ng pagbinurbalabag dilang 2021 o 2022 kay 3 years na kita dilang November 11 or 10. Pag-open han New Jersey, New Jersey. GNF. So pag-open ng GNF at man atong lagas sa tagan pa. O lagas ni Derek. Mano. Oh, pato. Salamat. Oy, nakakuha kaghap. Kanina good mano. Ay, mano. Oy. Badaw. Diri naka-open via Bluetooth. Kadi anay. Magsangkay kita ha. Ay, yan. Oh, tagi mo. Diri ka. Di ka na kayakan. Diri. Mandalorian. Okay. Good. Okay. Okay, bye-bye. Hindi rin nakakagiyakan na di mga ano.
Oo, kung may naramdaman ano, 2022 adto na atong pagkapagtikang. So na atong pagtikang, ano ato na itong pagkapanuyo, ano, ang paglibot lahan. Ang paglibot han 54 nga barangay. So ito nga 54 nga barangay, may dahaton. Oo, ha, may dahaton, alagad kay may daton haton. Umaron number, umaron aton na info nga wala ni kita hatag kay ano na naton nga scammer. Ngayon hiya naton igi-scam. Matawat siya. Oh. Amo to yan, gisiyani nga naghatag aton hin kalungganayan. So pag magarawan kita kadali. Mo pala pagkuan niya na. Oh. Alagad ano kay naghatag ito niya hin napakali kita Santa Cruz. Oo, saktad to. Napakali kita Santa Cruz. Nya, nagkukuang kita ton mga beach resort. Alagad budoy kay nabatian manakit niya kay dir man niya dir man niya di man niya papakabungol. Alagad kay makuri pagluluwas ngayon kay nabati ya. So nasya ko nga pag idoton niyo kung maubsan kitang gasolina kay kanang 50 lang na atong kakulop bahin kita magkuhan. Ayan, nag-enjoy man niya. Baga nalipay yan talon nga anaton mga panuyo din niya paglibot ang 54 nga barangay. So anaton gimbuhat hadto kay mga December. Ani 2,000 niya gimpadara. Marami tiya. Para ni hayon mga bago ba. Alagad kay 2,000 nga iya gimpadara kay akong ginsuksok ang 500. Pero sa niya para kuno to pa himo pang gasolina ito kuno nga himo kuno ito niya 2,000. Ano atong kay duro kita hingka kuan midagipit ng nangangala sa aton nga again para na aton ba atong pagin lalabyog kay magano man kita kay direta pa man kay nang lanong kung kay nang lanong ta mangungutang na kita sugad la iton. So gin share talaan na ito amo adto nga gimpalit naton hin napulo nga kuan napulo nga spaghetti ani 1.5 and 500 amo natin giro gasolina. So the story and amo to dito nagtikang baka singa charity kuno kita dire kita charity vlogger dire gepak vlogger nagbuburbalabag la kita kanini nga ato gipapambit dire kan sang kay tunyo tikang ininhayo na nagkikita. So nagaro lagi apon kita ng mga dispensa nga itaton mga pinanahatag dire man nakakaabot hay ano aton baga gusto gihapon baga makatagamtam dire man kita baga nahingad to hayo malay mo dire pa kita maarami itong resulta itong luto magdaog kita 250 million makagi mo na kita home for the aged kada biyernes mapakada ka mo balay na pagka magdaog na 250 kung makuha ta ng 250 kada biyernes makada ka mo kahit biyernes nga dalaw dako ko iton nga kuan bulik ta kinabuhi kay Quiapo di ito. Araw ng pasasalamat pag nilay sorry amo to na atong istorya. Okay wala ko dara pa bakit to kayo sunod so amo iton Okay. Meron ka pa didi. Pero pa tadi. Meron pa didi usa. Duha. Meron pa didi duha. Meron pa didi duha. Ano. Gidaw ka. Ano ha dilamaya. Pamati ko rita dito ka. Wala nat ka record dito ang paghatag. Ano ya dilam. Ay mano. Sige dinala. Ortado ka rin kung nililinuwas. May ito dito gintagan niya babae. Bayan ortado ka record. Patigya pa naginyanakan dito. Balo kanugod. Ano yung ngaran? Ano yung ngaran? Dominador, gidong. Dito tayo pwede kuhan na da. Maabot ka. Yun na pag masaka ka. Sige ay.
Agit kabataan. Ah, ginaw. Sorry. Agit kabataan o. Hinay ba kalot magdalunot? Ha? Hinay ba kalot magdalunot? Dominador ano? Linderyo. Oh, Olimberio, mano Olimberio, Happy New Year. Tikang iton ha naton sangkay ngahi ang Mandalorian. Ngan higrogo kanan Star Wars. O mga konto nira, mga karakter iton ni Star Wars. Sige mano, Happy New Year. Oo. Sharing ko kanina ba? Anak di kita nangingilala sa mga karakter ito ni Star Wars kay wala pa kita ito makakita ng full video mga karakter. Iya ko kilala ko dak Takalugaringon. Takalugaringon na ito karakter pampulis. Simba ko tala sa talanay. This portion is brought to you by Star Wars from Mandalorian and Grogu. O tala, amod ton ato na pulo yan na. May na panapton. May na pa nato nasasalin nga 20 dito. Kung hainlot kita buwas. O, bahala na ito na hibani. Maroon na kami kunin hibani ano. Ang banal na espiritu. Amod ton aton pero may bagagabay. Again, this been your friend from another stars. Siyempre, ako yung magpapabilin laghihap nga iyo sangkay ay lagi tan saba mayuk bu kita perbilita igbaw ha ato na aton layton ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup. Okay. Ay,